Ага нютагайхидай эблэлээ эмхидхэһэн спартакиада энэ удаа табадахияа үнгэргэгдэбэ. Бүхыдөө 1500 гаран тамиршад хоёр үдэрэй туршада мүрысөөнүүдтэ хабаадаа. Түрүүшын үдэр футбол болон волейболоор тамиршад уулзалгануудые үнгэргөө. Өөр өөрын бүлэг соо түрүү хоёр һуури эзэлһэн команданууд хоёрдохи үдэртэ тэмсэхэ эрхэтэй болоо. Мүрысөөнүүдэй олонхи шатанууд «Забайкалец» гэһэн стадион дээрэ үнгэрөө. Нээлгэн баярай оршон байдалда олон тоото тамиршадай Агын тойрогһоо гарбалтай айлшадай хабаадалга тайгаар үнгэргэгдэбэ. Бүхыдөө 26 нютаг һууринуудай түлөөлэгшэд командануудые табяа. Бултадаа эбтэй эетэйгээр, үнэн зүрхэнһөө найрлажа, хүхилдэжэ, нютаг бүхэнэй аха заханар, залуушуул, үри хүүгэдһөө эхилээд шатар шаһа наадахаа хабаадана ха юм даа. Эдеэ хоолоо бэлдэнэбди. Өөрыннгөө зүгһөө, бүлэгэй зүгһөө танда ехэ доро дохин баярые хүргэнэб. Улаан-Үдэдэ 20 000 манай нютагаархид ажаһуудаг, тиигээд Агын нютагаархидай эблэл жэл бүри энэ ехэ тамирай һайндэр үргэн гэнэ. Эндэ олон үхибүүд, олон ветеранууд, эрхим тамиршад сугларна. Тиигээд минии һанахадам, ехэ һайн найр боложо байна. Агын тойрогой Улаан-Үдэ хотодо байдагуудай спартакиада боложо байна. Тэрээндэ бүхыгөөрөө оролдожо, участие принимажа. Тиигээд, ну, яһала дундажа ябажа байнабди мүнөө. Аха, муугаар ябанагүй. Яһала нютагайхид хуу эбтэйгээр хуу суглараад байнабди. Бүхы нютагайхид, агынхид бэе бэеэ танидагшьегүй, хуу танил боложо, хуу эбтэй боложо, мүрысэжэ байхада гоёл ааб даа. Мүнөө жэлэй спартакиада «Тамир шэлэжэ, ерээдүйн саг тухай бодохо» гэһэн уряа доро үнгэргэгдөө. Мүн гүрэн дотор соносхогдоһон арадуудые нэгэдүүлһэн жэлдэ зорюулагдаа. Тамиршад футбол, волейбол наадахаһаа гадна дартс шэдэлгэ, шагай наадан, һур һарбалга, бүхэ барилдаан, канат таталга, хүнгэн атлетика гэһэн мүрысөөнүүдтэ хүсэ шадалаа, арга шадабарияа туршалсаа. Харин буряад шатараар наадан энэ мүрысөөнэй тоодо ороогүй. Дуратай зон хоорондоо миин наадаһан байна. Заншалта ёһоор футбол наадан эгээл олон хабаадагшадые суглуулаа. 24 команданууд хоёр үдэрэй туршада хаба шадалаа харуулаа. Мүрысөөнэй эхинһээ нёдондоной илагшад Шандалиин, Ага-Хангилай, хажуугаарнь Алханын, Догойн команданууд бэрхэ байһанаа харуулаа. Өөр өөрын бүлэг сооһоо илажа гарахадаа, ехэ һонирхол татама шанга тулалдаа Ага-Хангил Шандали хоёр харуулаа. Финалай дүрбэдэхи хубиин уулзалгын түгэсхэлдэ пенальти үдхэлжэ, илагшые элирүүлээ. Эндэ Дулдаргын аймагай шандалинхид шалгаржа гараа. Мүн Могойтын аймагай ага-хангилайхид табадахи һуурида үлөө. Олоной тэмдэглэһээр, мүнөө жэл Алхана һууринай команда бэлэдхэл һайтай байгаа. Групповой этап прошёл успешно для нас. Получается, сыграли четыре игры. Только в одной игре сыграли ничью, остальные выиграли. Ну, вообще, мы как бы так не собирались, не тренировались так много. Вот просто знаю всех, как играют, и вот сыгрались, можно сказать так. Мүрысөөнэй түгэсхэлдэ дүнгүүд иимээр жэгдэрээ. Дүрбэдэхи һуурида Согто-Хангил, гурбадахида Догойнхид, хоёрдохи һуурида Алханынхид, мүн Шандалиин футбол наадагшад дахяад лэ алтан медальда хүртэбэд. Гар бүмбэгөөр мүрысөөн бага бэшэ һонирхол татаба. Эндэ дүрбэн бүлэг соо зургаа-зургаан команданууд ороо. Тэдээн сооһоо Хүнхэрэй, Хара Шэбэрэй, Хойто Агын ба Догойн эгээл шанга тамиршад сугларһан байна. Финалай дүрбэдэхи хубиин уулзалгада Догой Хара Шэбэр хоёр гараа. Манай хүбүүд, залуу хүбүүд һайн байна волейболдо. Манай багша Дава Шэвсэнгуевич Болотов гэжэ нүгөө хүбүүдые һургажа, саашань ябуулжа байһан, тиигээд лэ басагадшни һайн, тиигээд лэ. Ну, ничего даа, тиигээд лэ халта түрүүшын партида алдаад, халта муушагаар наадаад, но тиигээд би ерээд яһала урагшаа дээшэнь татаа. Догой нютагай бүмбэгэшэдэй хэдышье бэрхэ байбал, хара шэбэрэйхидэй арга шадабаринь дээрэ байба. Дүнгүүдээрнь хара шэбэр хоёр наадаяа илажа дүүргээ. Бусад талмайнууд дээрэ баһал шанга тулалдаанууд үнгэрөө. Сүүлшын түгэсхэлэй наадан Хүнхэр ба Хара Шэбэр хоёрой дунда болоо. Эндэ Агын аймагай Хүнхэрэй тамиршад илажа гараа. Удаань хоёрдохи һуурида Хара Шэбэр, гурбадахида Дулдаргын аймагай Тогшон һууринайхид болоно. Тамирай эрхим — хүнгэн атлетика. Эндэ ветеранууд 60 метрэй утада, эхэнэрнүүд болон бүһэтэйшүүл 100 метртэ, мүн тиихэдэ дүрбэн хүн 100 метрэй эстафетэдэ гүйжэ, командануудтаа һайн оноонуудые асарха аргатай байгаа. Гүйгөөшэд тус мүрысөөндэ бэлэдхэлгэ һайтай ерэһэн байна. Тэдэнэй нэгэн Сэсэгма Буянтуева түгэсхэлэй шатада гүйхэ эрхэдэ хүртөө. Үсэгэлдэр энэ спартакиадамнай футбол, волейбол болоо үсэгэлдэр соо. Тэндэ бидэ группаһаа первый, түрүүшын һууриһаа гараабди полуфиналда, тиигээд полуфиналда шүүгдөөд, 60 метр гүйгөөд, финалда ороод, но хоёрдохи һуури эзэлээд байнаб. Шанга басагад байха баһал. Тэ үзөөн будалан зүдхэлэ, тэрэл гүйдэгүүд лэ. Одни и те же гэхэ гү. Тэдэл гүйлдөөд лэ мүнөө гараабди даа. Эдэл дүрбэн лэ баһа финалда гараад лэ, эдэл дүрбэн лэ гүйлдөөбди. Финалай утада Сэсэгма хоёрдохи дүн харуулан, командадаа оноо асаржа, хубитаяа оруулаа. Хойто Агынхид хүнгэн атлетикээр гурбадахи һуури эзэлээ. Хоёрдохидо Хара Шэбэрэйхид, зүгөөр Зүдхэлиинхид шангай түрүү һуурида гараа. Тэмдэглэжэ хэлэхэдэ, һайхан заншалаар стадион дээрэ нютаг бүхэн өөһэдын майхануудые татажа, тамиршадые, айлшадые халуун эдеэгээр угтан, хүсэ шадал оруулжа хүндэлнэд. Согто-Хангилайхидай хүндэдэ бидэшье хүртэбэбди. За, бидэндэ хадаа Согто-Хангилай һургуули дүүргэһэн, эндэ Улаан-Үдэдэ байдаг выпускын хуу хамһалсаба гээшэ, бууза, юу хуу юумэнэй, бууза, пирожки, бообо хуу хамһалсажа. Согто-Хангилһаамнай баһа ехэ туһа ерээ, мүнгэнэй тала хаража, тиигээд лэ бултадаа бүхы хүсөөрөө энэ басагад хүбүүд байһан Улаан-Үдэдэ аха заханууднай хуу оролдоно лэ даа. Нютаг бүхэн һүрөөтэй даамайгаар халуун эдеэшэг сай, бууза, элдэб холиһон саладуудые амтан эдеэ элбэгээр бэлдэнхэй. Ага-Хангилай түлөөлэгшэд тамиршадаа угтан байна. Мүнөөдэрэймнай энэ спартакиададамнай энэ нютагаймнай бүхы зон спонсорнууд болоо. Хүн бүхэн мүнгэ татаа, хүн бүхэн мүнгэ үгөө. Тиигээд спонсорнуудымнай олон, 10 гаран, морин жэлтэйнүүдымнай тогоогоо баряа. Зарим залуушуул саладуудые дээрээ абаа, 78 оной морин жэлтэмнай халуун эдеэгээ өөһэд дээрээ таагаа. Бууза, тахяанай мяхан, халуун эдеэнһээ. Салат байна. Оливье, крабовый салат, бообо. Пирожки, бообо. Бултадаа хуу хамаарал хэлэнэ даа. Гоё найр наадан боложо байна. Үүргэниинь ехэ. Энэ спартакиада ганса бүмбэгэ намнаад гүйхэ бэшэ, гүйхэ харайха бэшэ. Энэ бүхы Агаһаа гараһан уг гарбалтай буряад зониие, буряадшье бэшэ, энэ эндэмнай олон яһатанай зон байна. Эдэнүүдые нэгэдүүлхэ, нэн түрүүн хэлэ бэшэгээ мартахагүй, хэлэеэ дамжаха. Энэ манай үе ехэ үүргэтэй байнабди. Энэ иимэ хэмжээ ябуулга хэхэдээ үри хүүгэдтээ даашань, саашань дамжуулха уялгатай, уялгамнай энэ. Адаглан харахада, спартакиадын эмхидхэлгэ нютаг бүхэнэй бэлэдхэл гэхэ мэтэ ехэ һайн хэмжээндэ байба. Һууринуудай эблэлнүүд уридшалан ехэхэн ажал ябуулаа гэжэ ажагламаар. Манай Согто-Хангилай эблэлдэ мүнөө хадаа 63 хүнүүд хабаадажа байна, манай командамнай. Тиигээд лэ хуу эбтэй суглараад лэ энэ найр наадаяа хэжэ байнабди. Тиигээд лэ спорт. Тиигээд лэ нютагайхидамнай хуу баяртайгаар хуу ерэжэ, сугларжа, наадаха гэжэ оролдожо ябанабди даа. Хүн зомнай өөһэдөө иигээд лэ юутэй, юун гээд хэлэхэ юм даа. Өөһэдөө желанитай байна, ородоор хэлэхэ болоо. Тиигээд желанитай, тиигээд лэ өөһэдөө лэ халтахан лэ движени хэрэгтэй лэ даа. Тиигээд лэ хуу сугларна лэ даа. Юундэ гэхэдэ, в первую очередь, мандаа өөһэдынгөө үри хүүгэдтээ харуулжа, энэ иигэжэ агынхид мандаа сугларжа, юумэ, иимэ найр наада хэдэгбди, зунай нангаа спартакиада хэдэгбди. Тиигээд энэ ганса спартакиада бэшэ, олон мероприятинууд болодог. Тэрэнэй түлөө агынхид гэжэ өөһэдөө мэдүүлжэ, мэдэхын, үри хүүгэдэмнай мэдэхын түлөө ябуулга хэжэ ябанабди даа. Дартс шэдэлгын мүрысөөнэй дүнгүүдээр Тогшоной, Зүдхэлиин, Үбэр Аргалиинхид түрүү гурбан һуури эзэлжэ, эгээ мэргэн байһанаа гэршэлээ. Эгээ томо бүхэшүүл Абарганууд нютагайнгаа түг доро канат таталгаар мүрысөө. Хаа хаанаһаа ерэжэ, хаба шадалаа туршалсаа. Шамбай бүхэшүүл тулалдажа, эгээл шангашуул элирбэ. Финал дээрэ Зүдхэли, Хүнхэр, Шандали гээд уулзабад. Эндэ шандалиинхид гурбадахи һуурида гараа, мүн Хүнхэр хоёрдохидо, Зүдхэлиин тамиршад шангай түрүү һуури эзэлжэ шадаа. Хэр угһаа буряад арадай мүрысөөнүүд олоной һонирхол татадаг гээшэ. Эбэр номоор һур һарбалгада жэлһээ жэлдэ олон зон хабаадана гээд тэмдэглэлтэй. Харбаашаднай олон даа, шанга хуу бэрхэшүүл. Эбэр Байгалһаа хуу, энэ нютагһаа хуу, нютагаа хамгаалжа хуу ерээд байна гээшэ ааб даа, олоор ерээд байна. Тон иигээд һур харбаанда гээд энэ гээшэ гээд хэлэжэхэ амангүй байдаг лэ даа. Мэдэхын аргагүй. Но тиигээшье даа нэгэ халта нэгэ лидернүүд гээд байха. Ага-Хангилай команда гээд тэмдэглэхэдэ можно, саашань юм даа шуу. Тиигээд хүдэлмэридэ шангахан байжа болохо. Талаан гэхэдэ юм даа, баһал талаан гээшэмнай баһал шухала байна. Юуб гэхэдэ, иигээд аажам байжа ятараа, һалхин һэбшээн болошохо, тиигээд өөрын ажал хүдэлмэри үгэжэ байха. Тэрэнээ һайнаар бүтээгээл хадаа буухал байхал даа. Тээ өөрын бэлэдхэл баһал? Өөрын бэлэдхэлгүйгөөр юумэн бүтэдэггүй гээшэ ааб даа, оролдохо надо. Һууршад хоёр янзын утада һарбажа, хоорондоо мүрысөө. Эндэ хубиин ба командна дүнгүүдые илган элирүүлээ. Команданууд соо Хара-Шэбэр түрүүшын һуурида, Ага-Хангил хоёрдохи, Шандали гурбадахи һуури эзэлээ. Мүн хубиин мүрысөөндэ абаргын нэрэ зэргэдэ Үбэр Аргалиин Бэлигтэ Людафа шалгаран гараһан байна. «Забайкалец» стадионой талмай дээрэ бүхэ барилдаанай шамбайшуул гараба. Барилдаашан бүхэн нютагайнгаа командада нэмэри оноо асарха зорилготой. Мүнөө хадаа спартакиада болжо байна. Тиигээд 24 команда заявились, 24 селонууд Агын округһоо. Тиигээд вес бүхэндэ нэгэ-нэгэ хүниие гаргана. Тиигээд дүрбэн вес байна. Хоёр вес юношоор, хоёр вес по мужикам, юношоор гэхэдээ до 63, 63-һаа жаа байха и 63-һаа дээдэхи вес болохо. Тэрэндэ 24 хүн, эндэ 24 хүн байна. И мужигуудаар абахада тоже там 75-һаа доошоо и 75-һаа дээшээ гээд лэ 24, 24 хүн участвует байна гээшэ ааб даа. Свыше 75 мужигуудаар абаха болоо һаамнай, Согто-Хангилай Арсалан Будажапов барилдана. Арсалан Будажаповнай хадаа заслуженный мастер спорта, мастер спорта международного класса, бронзовый призёр чемпионата мира. Тиимэ һайн тамиршадууд эндэ участвует байна. Үшөө гэхэ юм, олон мастернууд хуу хабаадана л даа. Буряад барилдаамнай өөрын своеобразный спецификатай гээшэ ааб даа. Но заал барилдаашан бэшэ, барилдаха аргатай хүнүүд байха. Тиигээд олон хүнүүднай барилданагүй, юундэб гэхэдэ, нэгэ-нэгэ хүн команда, нютаг бүхэнөө гарахадаа олон хүнүүд барилдангүй үлэшэнэ. Тиигээд һайнашаал табиха оролдоно л даа. Хуу мүнөө булта һайн барилдаһан болохо. Нютаг бүхэн тус мүрысөөндэ дүрбэн барилдаашадаа табиха аргатай байба. Шанга тулалдаанай дүнгүүдээр түрүү һуурида Согто-Хангил, хоёрдохидо Зүдхэли, гурбадахида Сагаан-Уулын барилдаашад гараба. Харин абаргын мүрысөөндэ Урда Агын Сэбэг Максаров ба Согто-Хангилай Жаргалан Будажапов хоёр тэмсэжэ, Максаровынь илажа гараа. Элдэб наһанай тамиршадые, эдир багашуулһаа эхитэй һаншаг сагаан наһатайшуулые шагай наадан суглуулаа. Мори урилдаан, шүүрэлгэ, няһалга гэһэн янзанууд соо бэрхэшүүл мүрысөө. Энэ шагай наадандамнай Агымнай тойрогой 25 команда мүнөөдэр хабаадажа байна гээшэ, 150 шагайшад наадажа байна. Возрастная категория 18 болотор хүүгэд наадана, 18-һаа дээшээ томошуул гээд наадана гэдэг. Томошуул хэр һайнаар наадана? Томошуул яһала һайн даа. Яһала. Тон үндэр наһатай хүн Тон үндэр наһатай байза, хэдытэй хүн байбаб даа. Был даа. Орой хэлэжэ шадахагүй байнаб. 25 нютагууд ехэл, мүнөө жэл олон команданууд наадажа, Ага нютагаймнай ехэл гоё юм боложо байна. Эндэ Дулдаргын аймагай шандалинхид, Зүдхэли ба Могойтын аймагай Догой нютагайхид шалгарба. Минии һанахада, мүнөө жэл юун нэгэ элбэгээр, гоёор болоо. Тиигээд мүнөө юу нэмэхэ хэрэг гэхэдэ, бэрхэтэй, энэ бага саг үнгэрөөд байна. Гоёор лэ болоо гэхэ байнаб даа, бүхы энэ бэлдэһэн хүнүүдтэ, нютагай зондо, энэ землячестводо, Баясхалан Зандановичта баһа баярые хүргэнэб, ехэ бэрхэнүүд, иимэ гоё ажал, ехэ ябадал, ну, ябуулга хэжэ, нютагай зоноо хүхеэжэ, нэгэдүүлжэ байһаниинь ехэ, тиигээд зүб гэжэ һананаб. Спартакиада — это, наверное, тоже одно из самых знаковых мероприятий вообще в плане работы землячества. Прекрасно знаю, как Совет землячества уделяет этому особое внимание. Но если учитывать, что организаторы, которые такое масштабное мероприятие организовывают полностью на энтузиазме, на общественных началах, столько сил, времени, душу свою вкладывают в это дело, то только огромное спасибо, потому что, ну, уровень, который вот сегодня у нас совет организовывает, спартакиада в том числе, да, это достаточно серьёзный уровень, который может сравниться, наверное, с многими мероприятиями, которые организовывают сегодня у нас и органы власти, да, это администрация районов, городов и прочее. Хоёр үдэрэй туршада мүрысөөнүүдые олон тоото харагшад алдаагүй һонирхоо. Талмай бүхэн дээрэхи уулзалгануудые анхаралтайгаар хараба. Эгээл һонирхолтой волейбол. Волейбол үсэгэлдэр хараабди «Эйс» спортивный комплекс соо. Юугээрээ гоё байгааб? Самый зрелищный, самый азартный, тон юун гэхэдэ, урдаа хараха хүн бүд яаха, урагшаа хаража яаха, дамжаха. Та хэнэйнгээ түлөө һанаагаа зоболно? Би Хойто-Агын первую группу шүүгээб шуу даа. Тиигээд хоёрдохи этажта гарахада, хоёрдохи этапта гарахада, Түгшэндэ шүүгдэшөөл даа. Һайнаар выступайжа байгаа. А бэшэ юугээр Хойто-Агынхид хэр һайн хабаадана гээшэб? Яһала һайн. Лёгкая атлетикаар второе, третье место абажа байна хүбүүднай. Яһала һайн. Нэн түрүүн Зүдхэли нютагайнгаа түлөө. Тиигээд лэ Зүдхэли нютагайнгаа, тиигээд лэ баһал танил юундэ дүтэлөөд лэ, ямар байжа байнат, ямар ябажа байнат, энэ бэе дээрээ ямар ябанат гэжэ хөөрэлдэжэ ябанабди даа, хуу мэдээгээ мэдэлсэжэ. Зүдхэлимнай хэр ябажа байнаб гээшэб мүнөө талаар? Зүдхэлимнай дунда зэргэхэн баһа ябажал байнаб даа. Үшөө олон юугээр үшөө дүүрээдүй байна. Тэрэнээ үшөө хуу харажал даа, харажал. Дүрбэлюулгэлгын мүрысөөнүүд түгэсэжэ, хүхюун дорюун тоглолто эхилээ. Эндэ Буряадай мэдээжэ зүжэгшэд, хүгжэмшэд дуу хатараа бэлэглээ. Соносхогдоһон лотерейн дүнгүүд татагдажа, 17-дохи айфонууд эзэнүүдээ олоо. Цагаан ой! Итак, Жаргалма абгай. Энэ так-то өөрөө. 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 Сагаан уулааршни баһал гээд лэ по Wi-Fi айфон шүүжэ байдаг гэжэ һанаа бэлэйб. Билетнай хаанаб? 1109. Абсолютно верно, дамы и господа. Айфон вручаем Жаргалма абгайда. Альгаа ташагты! Дуу бүжэгэй үедэ спартакиадын дүнгүүд татагдаа. Хоёр үдэрэй тэмсэлгын удаа шангай гурбадахи һуури Могойтын аймагай Хара Шэбэр нютаг эзэлжэ гараа. Хоёрдохи һуурида Зүдхэлиинхид, мүн эбтэй эетэй шуран шударгы Шандалин нютагайхид түрүүлжэ шалгарба. Энэ далай! Чиндали! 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 Шандали. Шандаатай манай шандалиншаднай, альгаа ташагты! Табадахияа үнгэргэгдэһэн Агын нютагайхидай эблэлэй спартакиада түүхэдэ ошобо. Улаан-Үдэдэ ажаһуугша Агын тойрогой гарбалтаниие нэгэдүүлжэ, уулзуулжа баясуулба гээшэ. Хүрөөтэй ехэ хэмжээ ябуулгые эмхидхэһэн, үнгэргэһэн, эндэ хабаадаһан хүн бүхэндэ баярые хүргэмээр. 2027 оной удаадахи нааданда уулзатараа баяртай.